Og ég var einmitt að hugsa sko þemað í plötunni er kannski ekki bara þú veist bara herinn og hamfari sko heldur er að líka þarna sko umhverfis hérna málin sko að maður getur alveg tekið undir allt sem er þarna núna þannig að það er alveg þörfaði ennþá að predika þetta. En hittir hann mál, þegar við tökum þetta upp, eins og na, þetta varandi herinn og hersetuna og þetta allt saman, sko, þá er einstaklingshyggjan, diskotíminn stutt í hann, einstaklingshyggjan og frjálshyggjan og allt sem við fengum svo í hausinn nokkrum áratugum síðar, sko, að byrja, þannig að þetta fer til hliðar. Og menn afgreiti þetta kannski svolítið svona að já, þetta voru bara ungi menn sem ætlaði að bjarga heiminum, sko, skilur við, og svolítið tala niður til þess. En þetta var náttúrulega bara, þetta var jafn einlagt hjá okkur í dag og ungu fólki núna sem hefur, sem kannski sér skýrar fram á áhrif kapitalismans á jörðina.